يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: إن دعاك إليها ظاهرون، إن دعاك إليها ظاهر أي ظاهر حالها من تيسر الملابس والمآكل عند التلبس بها. نهاك عنها باطن أي باطن حالها من كونها شاغلة عن الله ومن حصول الضرر لكل من تلبس بها. Ini kata-kata sama dengan kata-kata yang di atas, memperkuat dan memperjelas, yaitu jikalau mampu menggoda akan engkau oleh zahirnya kenyamanan dunia hingga kita tergoda jatuh cinta. Artinya tergoda dan jatuh cinta kada hendak terpisah nyaman, kada hendak lalu nangaran nyaman itu kada hendak terpisah, dan sampai melahirkan kada hendak sakit di hati ini, kada hendak bala, kada hendak musibah. Nah, rasa kada hendak lawan bala dan hendaknya nyaman aja, itu aja yang dipikirakannya. Hendak nyaman aja hidup di dunia ini. Tergoda tuh orang tuh sudah, tercelobok tuh sudah. Kenapa? Berarti kenyamanan dunia telah menyuruh memilih ingat, hingga kada menghendaki bala, hingga kada memilih bala. Kenyamanan dunia itu menggoda dan menyuruh memilihnya. Ayat zahiru haliha, zahir dari keadaan kenyamanan dunia. Min tayassuril malabis, baju nang bemerek, rumah nang mewah, harta nang banyak, wal ma'akil, dan makanan yang nyaman-nyaman, yang lezat-lezat, tergoda. Sampai kadang-kadang saking ketujuhnya lawan penampilan, baju kada bemerek itu dihinanya. Nah, ini sifat orang yang sudah tergoda dunia. Makanan pulang nang nyaman-nyaman, bahkan jaka kawan nang mewah-mewah, kada hendak makan kecuali di restoran. Gengsi makan di kelotok. Sifat yang tumbuh di dalam hati kada terima, kada hakun. Sifat ini menandakan orang itu sudah tergoda dan jatuh cinta lawan kenyamanan dunia. Sekalipun kenyamanan dunia ini kawa menggoda kita, nahaka anha batinun, namun orang yang mengerti isi dan dalamnya dunia, dia akan menahan hatinya untuk tidak tergoda. Asal paham, asal mengerti apa yang dimengerti dari isi dunia. Kalau bungkusnya pina bagus bang, titik liur melihat isinya apa. Nah, isinya ay batinu haliha, yaitu isinya min kauniha syaghilatan anillah. Pertama, isinya itu
menghalangi kita untuk mengerti lawan Allah, menghalangi, mengganggu. Jadi harusnya nikmat kita syukuri, bala kita belajar mengerti. Karena nikmat gawian Allah, bala itu pun gawian Allah. Yang datangkan nikmat adalah Allah, yang datangkan bala adalah Allah. Harusnya ketika datang nikmat, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Ketika datang bala, jangan dianggap itu beban. Belajar mengerti. Apa yang dimengerti pasti ada hikmatnya, pasti ada kebaikannya, pasti ada rahasianya. Lalu lawan Tuhan kada behual, lalu lawan Tuhan kada bermasalah. Tetapi karena inya tadi sudah jatuh cinta, nyandak nyaman aja kada terima sudah lawan bala, nya kada terima bedahulu. Lalu saat hatinya kada terima lawan bala, datang bala, lalu kada hakun. Menerima bala kada hakun, mengerti bala ni kada hakun, memahami bala kada hakun. Ini syagilatan anillah. Ini akhirnya mengganggu dia untuk mengerti dengan Allah. Bahkan kadang-kadang hatan diberi Tuhan nikmat, wani-wani inya berucap kurang ya Allah. Nah, ini jadi syagilah anillah. Ini mengganggu hubungan inya dengan Allah. Harusnya hubungan dengan Allah harmonis. Diberi Allah duit, makasih ya Allah, mau disayangi benar Allah Ta'ala nih. Sidin nang menjulungi duit, pas sidin kada memberi duit kada apa-apa ya Allah, pastinya ada hikmatnya, ada baiknya, menjaga benar hubungan lawan Allah. Tapi dunia visi misinya, tujuannya datang dalam hidup kita syagilatan anillah, mengganggu keharmonisan kita lawan. Itu dunia. Hingga di Quran yufarriqu bainal mar'i wa zawjih. Dunia mampu memutus orang yang sedang jatuh cinta antara hamba dengan Allah. Ini diberi sudah oleh Allah nikmat, wani bocap kurang ya Allah. Masya Allah. Kenapa? Karena kenyamanan tadi sudah menggoda lawan nafsu. Nah, nafsu tertaguk dan tak ketujui, arti tertaguk tak ketujui kenyamanan. Nah, sedikit ya ada kada nyaman, kurang dinya. Padahal sehari sudah 5 miliar dapat. Oh yuk, kada sedikit 5 miliar, kurang dinya. Karena inya patuh nyaman. Nyaman tuh Pak, harus nyaman hidup. Akhirnya orang nyaman tuh perlu duit. Ngapa nyaman gak ada duit? Datang di mana nyaman gak ada duit? Ya kan? Lalu becari duit sampai sehari harus 10 M, diberi 7 M ya, wani bocap, wan kurang Tuhan dilawannya, Tuhan dipisahinya, Tuhan dipermasalahkannya. Dia lebih mengutamakan kepentingan kehendak inya daripada hubungan inya lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kan? Sidin orang Banjar jadi paham aja bahasa ya. Ya, paham. Asli Matapura. Kada mungkin sini kada paham. Alhamdulillah. Nah, tu diberi nikmat, bayangkan buhual dah nyalon Tuhan. Nah sekarang mun diberi bala bang, gininya ya
Ini dibari sudah nikmat ya hamok, dibari balak maginnya ya nang Tuhan dinya. Kenapa ulun aja nang pian julungi balak kadada lagi ke makhluk selain ulun? Pian ini sentimen pribadi nih. Ayo tuh bahasanya jadi kayak itu. Kenapa? Ya karena da'aka zahiru haliha, telah tergoda oleh bungkus luar. Bungkus luar nang menggoda. Kada tahu di dalamnya ini racun. Racunnya apa? Syagilatan anillah, mahaur antara hatinya dengan Allah. Nah jadi mari kita mencoba, silahkan nang membuka toko betoko, nang behuma nang bejualan, tapi satu, jaga hubungan kita dengan Allah. Apa jalannya? Nikmat dikasih, ucapkan cukup dan terima kasih ya Allah. Itu ketika dapat nikmat. Dapat bala pasti ada baiknya, pasti ada hikmatnya. Bahkan mudah mulut berkata makasih ya Allah. Umatnya Sayyidina wa Habibina Muhammad 70.000 masuk surga bighairi hisab. Amalan mereka hanya satu, selalu berterima kasih kepada Allah. Yahmadunallah fi kulli syiddatin wa rakha. Mereka selalu terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. 70.000 umat Nabi masuk surga bighairi hisab. Nah yang 70.000 ini yang mampu dalam masa hidupnya selalu terima kasih, terima kasih, terima kasih, satu orang bisa membawa 70.000 lagi. Umat siapa? Umatnya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Nah jadi belajar itu perlu anum-anuman kayak ini. Nah jadi kada pemusangan hidup ini udah dinyamani pusang, apalagi disakiti. Cocoknya bakawan musang mana lagi. Kada kawa lalu model senyum kada pernah hadir, tertawa kada pernah hadir, nang ada rangut. Jangankan manusia koler beparak, kucingnya gin bediamnya dulu. Nah lawan orang perang tentunya berpikir 10 kali karena suah disepak sidin berpikirnya. Nah mudahan lain anum-anuman kita sama-sama berjuang untuk belajar mengerti Allah, karena ma'rifatullah jannah fid dunya. Surga yang ada di dunia hendak di hati, bukan di rumah mewah, bukan di istana, bukan di pangkat yang tinggi. Hendaknya surga di dalam dunia, di dalam hati. Apa yang dimaksud surga dunia? Ma'rifah. Apa ma'rifah? Mengerti dan paham dengan Allah. Akhirnya kada behual, akhirnya kada menganggap, akhirnya senang, akhirnya gembira. Kenapa? Inya paham, inya mengerti. Jannatun mu'ajjalah, surga nang segera di dunia ini hendaknya di hati. Maka baiki hati kau ketemu surga. Kalau membaiki rumah aja mewah-mewah kada ketemu surga. Rumah tuh biar gonol asal bisi surga. Ini sudah halus rumah neraka pulang. Aduh ini ngarannya sakit pada kayak ya ini. Nah mudahan kita lah senyum terus. Nah mudahan jadi rumah kecil syukur, rumah besar syukur. Yang bikin senang bukan rumah kecil besarnya, syukurnya. Syukurnya itu bukan besar kecilnya. Nah jadi dunia ini mahaur untuk kita mengerti Allah. Itu hadirnya dunia. Nang molah orang rancak nang mau ungut. Nah malahan
anak bunuh diri di pohon lombok mah. Itu gara-gara dunia. Jakanya kada tersihir dunia ada kayak itu. Dunia. Melihat orang berkendaraan seorang balum sangkal. Melihat orang bisi mobil seorang balum sangkal. Apa gerang nang disangkalakan? Kadang-kadang nang bisi mobil tuh muyak pada kita. Mbah nukar bensin, bayar pajak. Ayo, kita kada bisi mobil, apa nang ditukar bensin? Itu rumah orang menarai. Iyalah, apa nang ditukar? Nah, ya, jadi ini anom-anoman nih kita mulai anomnya harus belajar ngerti lawan Allah. Jadi dunia dengan dunianya, ya dunia gurri ghairi. Dunia, silahkan kau goda yang lain daripada aku. Aku kenal siapa kamu. Kamu hendak mengganggu urusan percintaanku dengan Allah. Kamu orang ketiga yang jahat, yang mahaur kehidupanku antara hatiku dengan Allah. Yang penting syukur terus. Panas syukur, dingin syukur. Nah, kenapa ngarannya syukur? Wa min husulid darar. Nang kedua, biasanya dunia ini menambah maut lawan menambah pusang, bukan menambah bahagia. Ada lahirnya rasa kurang karena terbiasa nyaman. Nah, rasa kurang ini darar, mudarat yang udah masuk ke hati, virus yang udah masuk ke hati. Gara-gara rasa kurang patuh nyaman pang adada, lalu kehilangan nyaman, lalu dikejar kurang, kejar kurang, orang merasa kurang harga terus nek. Ya nang lalu, bila engkau mengejar dunia dengan rasa kurang, seumur hidup yang kamu kejar tak pernah kau tangkap. Kada pernah. Padahal di hadapan kalau kau mengacak, kenapa rasa kurang? Jadi kada kau mengacak hakikatnya. Tapi bilanya sudah paham, dunia ini hadir pertama mengganggu hubungan kita lawan Tuhan. Bersyukur kada, mengerti kada, nang kedua rasa kurang. Ini paling memudarati ke hati sudah. Bila rasa kurang tuh beban paling besar saat rasa kurang hadir. Likulli man talabbasa biha, bagi orang yang berpakaian dengan ini dunia, artinya telah jadi kehidupannya. Dunia itu kehidupannya, kenyamanan itu kehidupannya, segala-gala itu keinginannya. Lalu tumbuhlah apa nang terjadi orang nang suka kenyamanan dunia lawan Tuhan nanti jauh-jauhnya kena bahwa ayo aja. Nang kedua rasa kurang nang didapat, kadada orang nang rasa puas, dada pasti rasa kurang. Nah, mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada racun dun. Nabi Sulaiman sugih, apa kata beliau? La tasbihatun wahidatun, sesungguhnya satu tasbih yang kalian ucap itu lebih berharga dari istana dan seluruh hartaku. Lihat, ada orang berpender jauh melihat Nabi Sulaiman lewat, jadi berucap, untungnya Nabi Sulaiman sudah sugih, kada kau dilawan pulang. Sugihnya nih apa mendengar Nabi Sulaiman karena angin mantar. Para kisiden, hai seorang laki-laki, kau harus bersyukur. Karena bilanya untungnya Nabi Sulaiman seorang tersiksa tak? Tersayat hati melihat keberhasilan orang, berarti seorang balum. Apa kata Nabi Sulaiman? Hai pemuda, kau jangan sedih.
kau harus bersyukur. Sesungguhnya satu tasbih yang kau ucapkan lebih berharga dari istana dan harta. Kenapa? Istanaku bakal hancur, hartaku bakal hilang, tasbihmu kau nikmati selama-lamanya di negeri akhir. Satu tasbih, apalagi rancak menasbih, lapah-lapah menasbih, jual tasbihnya, kada berduit, bisa dijual tasbihnya. Jadi wahada fil ma'na yarji'u atau yurja'u lima qablah, fadh-dhahir yurja'u lil bidayat wal batin lin nihayat. Habis. Nah terus kenapa dunia ini penuh dengan segala bala? Kenapa dunia ini penuh dengan segala kerusakan? Bahkan kadang-kadang orang Islam yang menjadi penyandang segala-galanya. Kenapa? Ada apa? Baik, kita coba. Kenapa kadang-kadang orang miskin yang tersiksa? Kenapa orang miskin yang sering dapat bala? Kenapa orang miskin, orang Islam, orang yang beragama, agama Allah yang tertindas? Ada apa? Kita mengaji rahasia, kita bukan mempermasalahkan fakta. Rahasianya apa? Innama ja'alaha, hanya saja alasan menjadikan Allah ayat dunia, akan dunia, mahallan lil awyar, jadi tempat bagi kal amrat. Kenapa? Garing, sakit, wal mihan, ujian datang bertubi-tubi, wal balaya, musibah kada ampih. Di sini bilang hari-hari itu inya jeneng kena. Kenapa dunia ini secara global penuh masalah, perang di ujung sana, di satu sisi pulang di sana penindasan. Ini global nih, global juga. Global itu artinya menyeluruh. Ya Allah. Nah, kenapa jadi kayak itu? Wa qawluhu wa ma'dinan lil aqdar bima'na ma qablah. Dunia ini penuh penyakit. Ada nang busung apa ngarannya, busung kanyang lah, busung lapar, ya kan? Ada nang pulang penyakit di satu kampung, ada nang peperangan di satu kampung, ada macam-macam masalah. Kenapa gerang bermasalah, betuyuk, maka kada ampe-ampe. Liyuzahidaka fiha, agar ikam berpikir. Apa nang dipikirakan? Yuzahidaka fiha, ikam ada katuju dan kada jatuh cinta di sini, akhirat nang dicintai. Itu hikmatnya. Di sini ini peperangan, di surga kada, paling penutuyan kada. Di sini penyakit aja makin betuhak, makin begaring. Kada di sini di mana-mana ke penyakit. Ini serangan virus, batuk Hongkong, batuk Belanda, batuk Halabiu, macam-macam macam-macam ngaran, pokok batuk lah. Flu napa? Flu Hongkong lah jar. Flu ini, flu itu, menyerang ke sini. Ini pulang penyakit ini, penyakit ini. Kenapa sekarang orang bila betianan enggak bermasalah, orang betianan enggak bermasalah, bila hendak melahirkan enggak bermasalah, musibah pulang. Ayo, kenapa gerang kayak itu tuh? Supaya bubuhan kita berpikir akhirat. Itu hikmatnya. Tuh di sana tuh nang ada bermasalah di sana. Bila kena apa syaratnya? Mati dulu. Mun di sini kainiam apa tuh kainiam ya, di sini kainiam, agar utak kita ini jangan hendak belalawas di sini. Apa juga belalawas di sini? Anak minta umur 1000 selebih tahun. Misalnya orang-orang
orang saleh itu masya Allah nyecintalon akhirat lah. Jaka bahasa Banjar tuh sadar di sini ini padang sakit ya di sini. Hikmat jadi macam-macam sakit, macam-macam masalah. Kenapa gerang? Supaya jangan di sini, hati kita di akhir. Lalu caranya ulama-ulama melajari bahwa apabila kita makan misalnya nyaman ngeloh makanlah nyaman. Terpikir mudahan unda dapat nyaman di akhirat kayak ini nah. Dan kenyamanan akhirat lawas dan lain rasanya. Sesuatu bisa beribu rasa nyaman, sesuatu nah beribu rasa dan lawas. Dan kada ada masalah di sini bisa ketulangan, mun di sana tulangnya nang kita hantop nyaman nah pulang. Nah itu artinya muntungnya memakan nasi, tangannya menjumput nasi, dunia di awak kita, tapi hati kita ada di sini. Hati kita ada di sini. Kita mengharap mudahan di sana nyaman, mudahan di sana. Jadi utak kita, hati kita ke sana. Lalu pulang nih nang hadir-hadir nih gawian membaca kesian hari-hari paling 20.000 dapat, paling selawi. Memang ya kelakawa bang kecuali maatar kurang mulai Banjar ke Halabiu anjar tak banyak dapat duit ya Allah itu kan 15 hari garing naik jembatan ke awal ya pak iya kan kelakawapang bisa duit kan. Lalu model kayak tersiksa hidup, model kayak tersiksa penuh masalah, penuh ini penuh. Lalu berdoa ya Allah kayak inilah sakit, mudahan ulun jangan masuk neraka. Nah itu memang jasad menyandang sakit, tapi utak berpikir mudahan jangan masuk neraka. Ad-dunya fi aidina la fi qulubina. Dunia memang berhadapan dengan kita, tapi hati kita berpikiran ke negeri akhirat. Nah itu jalannya. Nah kayak malam ini nah nyaman, mudahan kena nang kayak ini kita nih menjadi contoh bahwa surga tuh kayak ini, mudahan nang di situ nang di bari nang ini nih alhamdulillah jadi contoh. Apalagi penganten ya Allah. Nah bujur penganten naik, jangan takutan lewat bulan Sapar ya Allah. Nang penting niat doa lawan Tuhan. Panasannya asik lagi panasan. Mendinginan kada asik, dingin benar jarnya ini jamu panas teman gagah. Tadi pengulo bahabar malam Sabtu 12 Rabiul Awal itu sudah 25 ikong yang mendaftar. Allah mengambil berkat Maulid Nabi. Kita insya Allah paginya di Masjid Jami, adapun malam pengajian tetap seperti biasa. Memperingati maulidnya, memuji nabinya di pagi hari itu. Kayak apa tuh karena ini membentuk 25 itulah pengantin sikong, wali sikong, saksi berdua 25 kali 4. Itu dulu nang wajib nang bano nih. Nah jadi jamaah pintar-pintar aja tuh buhan ikam ini mengalah aja dulu, mengalah untuk kalah. Kadang mengalah untuk menang mang, bila menang besar kalah belawasan. Jadi aturakan kita saling menghargai ya Allah, biar reja kesian. Ya Allah ya Allah. Selawi itu jersidin tadi masih ada lagi nah anak mendaftar bayangakan mun 50 wallah aduh bisa belawas jadi kayak apakah kena nih 50 lah kali 5 menit aja kali 2 menit kali 50 100 bagi 60 sejam para 2 jam benikahannya lah. Jadi ikam bersabar ya. Sabar aja. Ingatakan sebut yang ya bilanya balum lagi mati jua atau kayak itu.
mati jua tuh. Itu palapai hati nang kada payu seumur hidup nih. Melamar ke sini tolak orang, melamar ke sini tolak orang, apalagi malam Sabtu asal luruh banyu mata melihat. Nah jadi minta aja mati jua tuh. Jadi nang kawan kenapa jadi kayak itu? Iya nah mau bati hati mati jua jadi jenang kawan. Amin. Apa yang Allah liyuzahidaka fiha, hikmatnya. Nah sekarang pertanyaannya, kenapa kita hendak di sini? Kada mau mati itu nah ya Allah loco juga. Ini kolam kita tercabur, isi kolam tuh 2 ekor ular. Di sebelah kolam kada ada ular, disuruh orang pindah. Lakas kada lakas kada disuruh gin pindah jaminnya bungulan maka tadong. Kenapa jadi ngarannya tadong? Bilangnya mematok tedongkong udah kau baca jalan lagi dah. Nah 2 ekor di sini kada ular, kada disurugin beluncat. Di sini kenyamanannya kada nyaman. Nah kada di sini kada nyaman. Coba 2 hari kita survei akhirat. Bari cobaan. Ada harapan bulik lagi, jauh nyaman di sana. Asal mudah-mudahan kita bujur kada putus hubungan lawan Allah. Nanang mahaur hubungan kita ini ya dunia diantaranya. Maulah diberi nikmat kada bersyukur, diberi bala kada mengerti. Itu pangdah ketemu hubungan. Bila orang ini nala bersyukur kada, bila diberi nikmat dapat bala kada mengerti, ni orang sudah putus hubungan lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirnya Tuhan sendiri yang berkata falyatlub rabban siwai wal yakhruj min dunyaya, jangan engkau betuhan aku, cari kehidupan lain pada duniaku. Kamana sangit mana tuh sudah Tuhan bahasa Banjarnya jaka kita tuh apa nyawa handaki unda beri nyaman, nyawa mamai unda beri sakit makinnya nyawa boy bakal lahir unda je Tuhan. Hamok li'annal mujiba lirabbatika fiha, hanya saja yang mendorong kepinginnya engkau fiha dengan kenyamanan dunia. Innama huwa, jadi timbul cinta lawan dunia ini apa? Tatawahhamu ma tatawahhamu, sesuatu yang kau kira namun tidak punya alasan. Kau mengira kenyamanan ini bisa dicintai, kenyamanan ini bisa dinikmati. Satu, kenyamanan ini kita jangan hendak untuk ada terpisah, nyamannya ini bakal memisahi. Terus yang kedua, nyamannya dunia ini secara global bercampur masalah. Selalu bisi masalah. Di sini bang, sudah gudangnya masalah dah. Tatawahhamu min husuli agradika, kau mengira bisa mendapatkan cita-citamu, wa matlubatika fiha, dan yang kau inginkan kau bisa dapatkan, min ghairi takdirin wala tanggiusin, dengan ketiadaan bercampur keruh dan masalah dan tiada kekurangan. Wa huwa la yakunu abada, kiraanmu kau bisa senang sempurna di sini, kau bisa bahagia sempurna di sini, lalu cari kenyamanan dunia, cari kesugihan. Kiraan bila sugih itu sempurna bahagia, la yakunu abada, selamanya itu hanya kiraanmu.
bukan fakta. Terlebih kala ajal datang menjemput, fakta menjawab kau tidak memiliki selama-lamanya. Ya oke, sekarang kita belum merasakan bahwa dunia tuh ternyata meninggalkan kita, kenyamanannya kada kita miliki. Oke, sekarang pas mati kena baru tahu. Nah, hanyar, oh bujur. Kita aja nang jatuh cinta, orang ada hakun. Nang lalu mau nek. Ada pengantin tadi kan, inya hendak, bebiniannya hendak, lalu nikah, nyaman kan? Ini kada, seorang aja nang hendak, orang kada. Ayo kayak pak, mau kada? Bekesah-kesah ndah hendak lawan ngitu, ndah hendak lawan ngitu. Jadi jangan kawan, inya pang, ya coba pikir lagi jar. Nah, kita aja nang kehendakan inya kada. Kayak pasangkalnya Abu Jahal kandakan lawan Siti Hadijah, Siti Hadijahnya dandak nang kehendakan tuh Abu Jahal behimat merayu Siti Khadijah, tapi sini nggak ada hendak. Karena apa? Nah ini bahwa Sayyiduna wa Habibuna Muhammad saat Nabi Adam tuh beritanya sudah wantar, saat Nabi Nuh beritanya sudah wantar. Mereka rindu dan menunggu kehadiran Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Saat Nabi Musa itu ada saat Nabi Isa itu kada Nabi Isa aja nang sudah tahu berita akan lahir Nabi akhir zaman sebentar lagi. Itu kada Nabi Isa aja, para pendeta semua hampir tahu berita cagar lahir Nabi akhir zaman semua, dan mereka tahu ciri-cirinya, tanda-tandanya tahu. Bahkan Yahudi pun dengan ini tahu juga, mereka semua tahu. Bahkan dalam Kawakibud Durriyah kalau kada salah 14 orang yang menamai anaknya Muhammad berharap jadi nabi akhir zaman. Paham gak kamu gasah koto? Paham gak? Artinya orang yang sebelum Nabi Muhammad lahir udah tahu ada nabi cagar lahir jadi nabi akhir zaman. Terlebih ibunya Rasulullah, mulai awal beliau hamil itu setiap malam sampai melahirkan, para nabi datang dalam mimpi memberitahukan inilah nabi akhir zaman, inilah pembawa bendera orang untuk menuju ke surga. Tiap malam pendeta Yahudi sebelum lahir Nabi Muhammad pun ngomong, ya Allah ya apa ya Tuhan, itu nah Tuhannya Tuhan bang, dengan berkat Nabi yang telah dijanjikan akan lahir sebentar lagi dan kitab yang diturunkan kepadanya, menangkan kami dalam berperang. Menang tahuinya, tapi nah itu tadi Pak. Nah maksud aku apa? Sampai keluarga Nabi itu pun tahu. Nah di antara yang tahu lagi Sayyidatina Khadijah, karena punya paman namanya Waraqah bin Naufal, mengatakan bahwasanya mimpinya Siti Khadijah punya arti kau akan kawin dengan Nabi akhir zaman. Ini paman yang juga tahu ramalan. Nang jadi laki nyawa jar paman sidin nih Nabi akhir zaman, ngarannya Muhammad bin Abdullah, lahir di kota Mekah, bangsa Quraisy. Nah, artinya orang yang beriman, orang yang percaya akan lahir Nabi akhir zaman itu banyak. Di antaranya bubuhan pendeta. Sampai ketika Nabi berdagang duduk di bawah pohon, pendeta mengiau, Maisarah sini kamu. Ada apa aja Maisarah? Siapa laki-laki yang duduk di bawah pohon itu? Siapa? Muhammad. Orang mana? Orang Mekah. Aku telah membaca kitab, pertanda bahwasanya tidak akan duduk di bawah pohon itu kecuali Nabi akhir. Belum diangkat jadi nabi. Yahudi pun sudah tahu
ciri lahir Nabi akhir zaman, padam sesembahan Persia, api yang bernyala beribu-ribu tahun nggak ada sing pajahan. Bila pajah itu Nabi akhir zaman lahir. Pas hari Senin 12 Rabiul Awal pajah langsung api itu. Yahudi memutuskan telah lahir nabinya. Carinya cuma Yahudi mengharap yang lahir Nabi akhir zaman bangsa ini masalahnya. Ketika mereka mencari data, pertama itu mereka punya tanda di belakangnya ini ada cap khatamun nubuwah. Ketika Nabi bergaul dengan anak kecil Yahudi, ada yang lewat melihat, wah ini orang. Mereka pun mencari data nih, orang anak siapa, bangsa apa. Ternyata bangsa Quraisy. Hasad kada terima bahwa Nabi akhir zaman adalah bukan bangsa mereka tapi bangsa Quraisy. Inilah awal hasadnya Yahudi kepada Rasul. Mereka tahu akhirnya kebencian dengan Rasulullah mereka buktikan kalau diangkat menjadi Rasul. Mereka orang yang tidak percaya dengan Rasul, bukan tidak percaya, kada terima kan ngalih orang hasad nih lah. Orang hasad nih bungol pada bungol, tahu pada nang bujur. Arafu, mereka tahu ini Nabi akhir zaman. Dari mulai lahir mereka tahu, dari mulai kecil mereka tahu ada cap khatamun nubuwah. Dari mulai kehidupan masa mudanya mereka tahu ini Nabi yang dimaksud. Ya kah? Tapi nangaran lain bangsa seorang, bubuhan seorang sangkal. Jaka kita tuh bubuhan halabiu maharap buhan halabiu. Nah, barabai maharap bubuhan barabai. Amuntai baharap buhan amuntai. Sekalinya ada bubuhan nenek, sekalinya buhan manakah? Maka sangkal bubuhan amuntai buhan berebe buhan anu kandungan. Akhirnya kasasangkalan itu membuat mereka tidak terima. Yahudi itu asal kebencian Yahudi dengan Sayyidina wa Habibina Muhammad. Nah, Siti Khadijah wajar menanti ayang. Waraqah bin Naufal bilang, lakimu seorang nabi akhir zaman, namanya Muhammad bin Abdullah, bangsa Quraisy, orang Makkah. Masya Allah, langsung cinta tuh kan, tahu juga melihat muhabalun. Pas hari dimana Rasul 4 begawi melamar di rumahnya Siti Khadijah. Ulun anak 4 begawi, oh kada apa-apa, Siti Khadijah. Siapa ngaranikan? Muhammad. Ya langsung. Karena tidak ada orang yang namanya Muhammad selain nang beelang nih. Sako iya. Oh, orang lawas sudah memendam cinta. Bin siapa? Bin Abdullah. Makinnya. Lahir di Mekah. Bangsa Quraisy. Oh, dah terima. Oh, kada bahasa syaratan lagi. Kalau bola kartu keluarga KTP kada langsung kada betes-tesan langsung. Nah jelas. Masya Allah, tulak diantarakan, diantarakan bulik dihadangi. Kenapa? Bila awan barak menuju rumah Siti Khadijah pasti dah ayang datang. Maka diutus Maisarah, Gani'i dan kawal. Padahal kada tahu jo Maisarah nek anu cara Siti Khadijah menjaga kekasihnya. Kan mun Rasulullah berjalan seronganan, apa yang terjadi di tengah jalan kada tahu. Orang bercinta tuh recak perlu informasi. Nah, ya. Akhirnya pulang daripada perjalanan dagang bulik Nabi Muhammad. Maisarah sini dulu Khadijah. Kayak apa kabar? Wah, ulun jar Maisarah kayak apa yuk bingung. Seumuran ulun berjalan berjualan berdagang kada pernah sedingin ini kayak di AC. Itu bahasa ulun Jepang lah. Kada tahu pang Maisarah lagi bahwa ada AC kayak itu nah. Dingin
bener apa awan naungi terus makin nyai orang lagi jatuh cinta dapat anak kayak ini makin nyai rina itu artinya bertambah panas dah imbah tupang mesarah ulun bingung berjalan lawan Muhammad nih berjalan ulun kayak menjejak hambal paling empuk padahal batu-batu jurang nang ulun jalani hampul lembut benar iya kah ujar mais Siti Khadijah Masya Allah tambah hai cinta ya Allah luar biasa hari-hari kayak apa cintanya Sayyidatina Khadijah dengan Sayyidina wa Habibina Muhammad di umur 25 di saat itu umur Siti Khadijah kurang lebih 40 tahun bertanyalah Rasulullah kepada Siti Khadijah agar mengambil tabungan dari hasil upah yang beliau bekerja dengan Siti Khadijah karena disimpanakan oleh Siti Khadijah. Ditanya kenapa kamu mengambil tabungan anak kawin tekipik sudah nih kemana kawinnya seorang udah jatuh cinta liwar lawan siapa balumpang lagi jenabi nah ini ada memuharai pendera Jepang ya Siti Khadijah ada bebinian yang memang jujur telah lama mencintai merindukan dan menginginkan engkau menjadi suaminya tapi ya memang kada wajar kada pantas untuk diucapkan tapi dipendam terlalu lebih kada pantas lagi apa aja Nabi apa ada bekitar aja Siti Khadijah nih nang hendak lawan nikam tuh ya nanduk di situ tadi dia main Nabi orang Nabi punya ahlak pulang kepada paman dan acil ngomong kepada paman dan acil anak kawin dan ada kisah bahwa Siti Khadijah telah mengutarakan cintanya Uma acil sidin Sofiah ngarannya tegerunum jopang adang aja acil anak amanakan kita nang hendak Tuhan jadi jernang Abu Talib hadang Yahya hadang ya Sofiah nih dang nang kawin ini kita kainya kah nang kawin ini inya kah kita laki-laki itu kan terpintar sedikit kita takuni dulu jangan langsung memamai-mamai gitu kadang ini kayak penghinaannya Sob ya ada dulu Kembang Muhammad ulun itu terserah kayak Pak kata Bapak kalau memang jodoh ulun lawan Siti Khadijah ya kada masalah datanglah akhirnya kalau kayak itu jar paman tidak udah jangan banyak pikir lagi Muhammad nyakun kenapa kita nembual bahasa Banjarnya apa kita nembual ini jakun ini menyandang kehidupan berdatang umat Masya Allah Abu Talib datang membawa sebuah qasidah memuji dan menyanjung dalam riwayat ada kalimat-kalimat puji-pujian dan sanjungan diterimalah Sayyidina wa Habibina Muhammad di saat akad nikah berlangsung Sayyidatina Khadijah berkata di dalam hati bahwa saat aku menjadi istri bagi Muhammad saat itu aku tidak harus lagi memikirkan kebahagiaanku aku tidak harus lagi memikirkan diriku yang kupikirkan kayak apa bahagia lakiku dialah Sayyidatina Khadijah ada kegampangan pokok kayak apa hati Nabi Muhammad ini senang tahu lagi nih tahu umur 25 berapa tuh 25 jadi sampai 40 berapa tahun dulu berumah tangga tak 15 baru diangkat menjadi Rasul kan nang situ sini mbak kawin langsung jadi Rasul ada selawi yo umur kawinan Siti Khadijah diangkat kawin berumah tangga bisi anak dan lain sebagainya kan sampai 15 tahun selawi tambah 15 ya 40 barulah ketika itu Nabi
diusir, dipermasalahkan, mau dibunuh, tapi Siti Khadijah selalu mendampingi. Paman beliau Abu Talib pun selalu mengawal. Pada kawa terdatuk kemanakan sidin bahwa lawan sidin jar sidin. Rasulullah pun menenangkan diri hingga naik ke Gua Hira, dan di sana beliau merenung dan merenung. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Ditanyalah oleh Siti Khadijah kepada paman, ini kisah anu laki ulun kayak ini. Apa katanya? Waraqah bin Naufal, hadza jamus, itu namanya satu malaikat yang turun kepada lakimu. Bukankah aku pernah bilang bahwasanya itu tadi kamu akan bersuami dengan Nabi akhir zaman. Dihibur Lesti Khadijah kada papa pian jangan takutan, itu kada hal nang menakutkan. Memang Jibril datang dengan sesuatu, bujur jua Jibril aja dapat manusia kurang lebih ini malaikat kan bangsanya lain, ada ingoh ya Allah kayak kita juga berdapat manusia kurang lebih berdapat singa, ayo kayak apa biarnya berokok di hadapan kita berpikir juga ini bangsanya lain. Sedang zammiluni selimuti aku kata Nabi. Sangkalnya Abu Jahal itu penyebab. Kalau ada beriman, jadi mudah-mudahan aja kita nih paham. Pasti di dunia nih kada dana nyamannya, mudahan karena di akhirat kita bahagia. Lawan di sini bahagianya camoh, senyaman-nyaman mempuyuk tetap ketulangan. Nah, maka tulang berikit dia gusi kada kau dicabut-cabut. Hatta law furida dzalika, seandainya dunia ini kededa lalu takdir, artinya keruh tanggios kededa kekurangan nyaman lebujuran, lakana laiku bika az-zuhda fiha, tetap kita kada harus melabuhkan cinta kepada yang seandainya nyaman lebujuran, toh akhirnya mati memisahkan juga. Kada harus juga jatuh cinta. Mun hendak jatuh cinta, cintailah nang belawasan. Kita mencintai kenyamanan dunia, arti cinta kada hendak terpisah, tapi fakta kada mendukung kita aja nang hendak. Ya Allah, kita aja nang hendak, dunia kada. Pas mati kepisahlah, kayak si Abu Jahal deh, si dinnya nang hendak, Siti Khadijahnya kada. Kita aja nang kehendakan supaya nyaman hidup di dunia, tapi dunianya kada mendukung, fakta kada mendukung. Nah, carilah sesuatu kenyamanan. Kita kehendakan jatuh cinta dan kada hendak terpisah, dan nyaman itu juga kada terpisah lawan kita. Di mana hendaknya? Fil akhirah, agar hati kada patah hati. Kada patah hati insyaallah, asal mencintai kenyamanan akhirat. Jadi antara cinta kita lawan fakta sinkron. Tapi kalau kita jangan kehendakan jatuh cinta, tapi kenyamanan kada mendukung, fakta kada mendukung, buktinya mati terpisah. Udah biar aja. Di sini memang gudangnya sakit, di sini gudang masalah. Kenapa hikmatnya? Agar kita tidak jatuh cinta di sini. Kita hendak kehidupan yang kedua setelah ini. Sukailah olehmu akan mati. Berpikirlah untuk menyukai mati, agar nanti disampai ke akhirat janganlah engkau baru berpikir hendak mati kalau engkau diadab di neraka. Kalau sudah masuk neraka kena berucap ya Allah mati ulun, mati yang kau pinta kada akan berguna lagi karena engkau sudah di neraka. Kepinginlah mati di sini. Oleh karena itu di dalam kitab kenapa jadi orang-orang Islam itu penuh masalah, penuh musibah? Kenapa? Lalu terpikir ya Allah mati ija, ya Allah mati ija, ya Allah. Orangnya kemenang berdoa nang kaini nah. Orangnya sepalih orang sugih gini. Ya Allah keken aja mati jingan. Nih orang mendapat masalah nih ya Allah mati jadah ya Allah. Jadi jari Allah telah kabul hajat dan keinginanku. Bukan Tuhan sama lawan manusia. Tuhan menginginkan orang Islam ketujuh mati, bukan takut mati. Caranya dihampas pangkong dulu oleh Allah Ta'ala.
sampai berpikir bagus mati pada hidup. Nah jatuhan ya bujur nyawa, biar nyawa kada punya alasan pender nyawa tuh bujur bagus mati pada hidup. Nah pengantin selama akad nikah sama di sini bagus mati, amunnya hidup pernah berdiri. Li'an warraghbata dan benci anha lawan dunia. Jadi rogiba kalau fi anu huruf jarnya cinta, rogiba an huruf jarnya benci. Li'anna ma'ala amriha ilal fana wazzawal, karena sekalipun bujur-bujur nyaman ke dunia aneh yaitu ujungnya tapi pisah juga. Wali syugliha iyaka goliban anillah, dan biasanya kenyamanan dunia ini mahaur kita hubungan dengan Allah Ta'ala. Itu sudah segala nang nyaman tuh membahayakan. Ada pepatah kalau ayam mati karena anak ayam tuh mati karena kekanyangan. Hidup di lumbung padi kekanyangan mati anak ayam para kobihina. Orang dapat bala tuh karena nyaman. La yuqalu az-zudu fiha yasulu binushil wa'id wa tadhkirihi. Kada boleh kita berkata kalau anu benci lawan dunia ini cukup dengan disampaikan nasihat aja atau pepadah aja, kada usah diturunkan balagen, kada usah diturunkan musibah. Pada hija jangan cinta dunia ini kena ceker mati, kada usah nyaman aja terus, kada usah disakiti. Apa? Jangan kita berpikiran semua orang cukup dinasehati. Kenapa? Karena manusia kalau kada bebukti baru sadar. Nah, jangan main bol karena terjerungkup. Belum terjerungkupnya mucil. Jadi memang harus dijurungkupakan dulu. Nah, jangan mencintai dunia penuh kekeruhan, punya masalah, kada tenang nyamannya di situ perang nenek. Mun kada dibuktiakan perangnya, nyarinya menyadari bahwa sesungguhnya di sini kada nyaman. Behera dah anu sakit. Nah, kada kau behera mun kada pisang. Bisa ambun lah. Nah itu nang dihantuk dulu hanyar kenapa keluar tahi, rupanya sesarahnya tahi itu pisang ambun. Ada wani nyelon pisang ambun tuh ada mengerti juga. Untal aja pisang talas menambahi sakit parut, untal pisang ambun langsung keluar. Sekaras-karas tahi dapatnya pisang ambun buka. Itu ilmu orang bahari tah. Ada kegampangan sih dini. Orang bahari ngarannya alim pada nang wihini pada akannya kuitan kulot nyawa wani-wani nyambat kuitan kulot jak ada kuitan nyawa ada cungol bungolai datang di mana kulot. Alimallahu annaka la taqbalu nushal mujah. Kenapa Tuhan mendatangkan dunia ini penuh bala, penuh musibah? Itu memang Tuhan membuktikan di sini kada nyaman, mun dipadahi ja kada masih. Nyamang kada tercabur nyar. Nah, iyalah. Jadi nang anum-anuman ya Allah, lagi anumnya menuntut, tapi dah nu pongler menuntut. Kenapa? Inya mun kada tercabur nyar. Nah, ini anum-anuman jurang, jangan mau untal obat ya Allah, tanyunyung ya Allah, bagus berjalan rata kah, bagus berjalan mah nyunyung mah ya Allah. Nah mah nyunyung nang diuntal obat nang ya Allah macam-macam jinet koplo, apalagi ngaran-ngarannya tuh ada suah jopang melihat jakanya tuh kena aku anak minta jawab melihat kalau pina ada nang belang di obat sakit kepala guru aja. Nah di kuntal pas aku sakit kepala timbul aku bacaan macam ada tahu nengaran mana obatnya, ada tahu padahal orang pian sakit kepala ke guru ini nih obat nih guru pokoknya mujarab ampih pian sakit kepala untal lagi kesian raum
nina anuman ya kelak bau ibadat jai kam di rumah jajan tapi pergi jalan. Musibah kadang-kadang banyak terjadi di luar daripada di rumah. Di rumah jarang dapat musibah, mun di luar insya Allah bisa terbanyak di luar pada di dalam rumah. Orang di dalam rumah aja jarang dapat musibah, dapat di mana musibah di rumah aja. Amunnya di luar berbahaya, hati-hati. Apalagi nang ketujuh duduk di pantai jodoh tuh Bapak di situ di rumah gonolnya, rumah menyewa, bermalaman duduk di situ. Rumah ditinggalkan bayar bulanan tiap bulan, bungulnya guring di rumah nyata baguna bayar rumah sewaan. Juntai batis ke banyu. Kalau pina dijilat buaya ambil berkat. Duduk istilah tiap malam hadir, kada pernah ada absen. Karena sekali-sekali bilang setiap malam ke menara anu situ, menara apa, duduk situ apa, Quran ada di rumah, dalail ada, ayo men sekali-sekali niracap sampai guring di situ anu meneh ya nang boleh kena teh kalakuan nang kakak ini mengocok ya teh wak anu mengocok hari-hari yang kurus karing dah habis anu saripatinya keluar aur mengocok aja gawian bersih bersabun hari-hari. Allah lah ya Allah, nah baik di rumah ada rami di jalan, ada rami di rumah aja. TV ada, badan TV di rumah setel, ada hidup guru aja, hidup rusak guru aja, sudah rusak lagi ya berdebat. Nah ambil tasbih sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi anu arasa bete ya di rumah nih. Arti bete itu BP butuh teman. Apa butuh teman dia apa butuh kawan dia apa bunyi bete butuh teman bapak butuh kawan nih kama apa sian kawan diapai butuhnya santai aja di rumah, apalagi sudah musibah malapetaka di rumah aja ini nang anum-anuman sur sana sur sini habis duit bensin habis nah mogok nunjul maka mulai pelanam bunganya nah di rumah ini kitab butalahina anak tahu dunia luar jar ikan tahu sudah dunia luar tuh dunia tuh menggoda nina hasilnya dunia tuh satu mahaur kita lawan Allah, dua meolah mudarat. Apa mudaratnya? Rasa sakit. Sakitnya apa? Rasa kurang. Dua tuh nang memasukkan ke hati kita. Kada pernah bersyukur lagi tuh hidup ya tuh gara-garanya pantai hari-hari bapak ledeng di rumah badan sebulan sekali ya oke lah, setahun sekali oke. Ini setiap hari mandi mun kada di pantai kada kawa bapak ya Allah, apalagi beti lanjang mandi ya ini anuman nih karena kujuk sana kujuk sini ke mall tuh jalan-jalan boleh cuci mata aja baik besabun nih jana kedusan ke si tua mencuci mata bungolnya mudahan lah kita kan dapat apa bang
ini kita menjaga sama-sama. Bolah rumah tuh sagan kita aman, nyaman, ya Allah. Nah, duduk di rumah baca Quran, baca salawat. Nah, apalagi pangankan nih, bini di rumah ikam sur sana, sur sini. Sur sana, sur sini. Kalau basi ampun bini. Allah mudahanlah, doakanlah. Artinya kita nang anu-anuman itu panglah anak beramian, anak berjalanan. Mbah tontong sekolah bulik di rumahnya lagi lawas dah di luar. Mbah mulai jam 7 turun sekolah, bulik jam 3. Nah sadang dah melihat alam semesta, melihat rumah pulang. Tuh kamar bersih, nah WC bersih, tuh aja di luar sudah lawas, tapi pada setengah hari. Ini ada tuntung balik sekolah, jalan pulang, bulik tengah malam, jangan kuitan jangan tengah malam, subuhnya bulik. Ya Allah, la ilaha illallah. Tapi mudah-mudahan bertahan kita diampuni dosa, masuk surga bighairi hisab. Mudahan Kalimantan Selatan masih ada orang yang kada pernah putus asa mendoakan kepada Allah. Mudahan ada orang tua kah, ada tuan guru kah, ada orang saleh kah yang siang malam, ya Allah selamatkan umat Nabi Muhammad, ya Allah matikan mereka beriman, ya Allah yang sudah meninggal selamatkan dari azabnya. Mudahan ada aja tarus mina bumi Kalimantan masih ada orang yang luar biasa punya akhlaknya orang saleh. Mudahan kada nang minto toh, mudahan neraka, mudahan 7 turunan neraka. Mudahan jangan ada nang kakaya itu. Selalu meningkat dan meningkat, mendoakan dan selalu mendoakan. Allah tahu kita kada kawa dipadahi, kada dihukum. Anil amrad kada digaringakan, kada mau jarak. Wal balaya kada dapat bala dulu hanya jarak. Wal mihan sama ujian. Li'annal an-nushan mujarrada, karena nasihat semata la yaqbaluhu, kada akan pang langsung diterimanya. Ngaran gin nasihati bener ya, nggih tatap bae mucil. Mucil itu bahasa Banjar lalu tuh mucil. Naik kesini gini dulu lah, minta ampun lon, minta reda. Mudahan kita memahami dan menyadari satu, hidup di dunia ini satu, bersyukur atas nikmat dan belajar mengerti atas bala, dan jangan pernah masuk rasa kurang di dalam hati, karena tujuan dunia adalah mengganggu hubungan kita dengan Allah, yaitu kita disuruhnya kada bersyukur, dan bila dapat bala kada mengerti, dan selalu rasa kurang. Nah orang-orang seperti inilah orang-orang yang sudah kerasukan, keracunan, tersihir dengan dunia. Na'udzubillahi min dzalik. Ini orang lebih banget daripada orang nakal, ini orang lebih jahat daripada orang nakal. Kenapa? Karena inya sudah kena sihir dunia. Mudahan mereka kita semua selamat daripada sihir dunia, dengan cara tetap bersyukur, dengan cara tetap mengerti, dengan cara selalu jangan menganggap rasa kurang. Selalu Allah berikan sesuatu itu pas dan bisa jadi lebih dari apa yang kita perlukan. Mudahan Allah selamatkan kita semua, diampuni dosa zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas, dapat berkah taufik hidayah, doa hajat dikabulkan, mati beriman, semua membawa iman dan ma'rifat yang sempurna.